Doa pagi. Tuhan Yesus, ku ingin menyerahkan beban hidupku dalam kuasamu. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus, benteng pertolonganku, dengan penuh syukur aku menyambut hari baru ini. Ada semburat harapan terselip di hatiku. Semoga hari ini akan bergulir lebih baik daripada rangkaian hari-hari kemarin. Tuhan Yesus, Engkau Maha mengetahui, tentu memahami kondisi yang tengah kualami saat ini. Tuhan Yesus yang Maha Baik, kiranya Engkau berkenan mengangkat beban hidup dan pergulatan hidupku. Tuhan Yesus, banyak persoalan hilir mudik di dalam hidup ini. Tak jarang, hidup terhimpit oleh keadaan sulit. Tuhan Yesus, aku menyadari irama kehidupan kerap tak terduga. Persoalan datang silih berganti menjadi beban dalam hidup ini. Tuhan Yesus, ku ingin menyerahkan seluruh beban hidupku ke dalam kuasamu. Aku menyadari beban yang kusangka akan menjadi ringan karena Engkau menolongku. Aku yakin Engkau akan memberikan kekuatan padaku. Sebagaimana nasihat Rasul Paulus, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Tuhan Yesus, kekuatan darimu akan meringankan beban hidupku. Tuhan Yesus, aku sungguh yakin kuasamu akan dengan mudah mengangkat segala kesulitan dan beban yang kualami. Berkenanlah Engkau menunjukkan kuasamu yang penuh daya padaku demi meringankan beban yang menimpa hidupku. Tuhan Yesus, saat ini aku tersungkur di hadirat-Mu, memohon belas kasihan-Mu terhadap kesulitan yang tengah menderaku. Tuhan Yesus, ku ingin menyerahkan beban hidupku dalam kuasamu. Tuhan Yesus, sabdamu sungguh membesarkan hatiku. Marilah kepadaku semua yang letih, lesu, dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikulah kuk yang kupasang, dan belajarlah daripadaku, karena aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak, dan bebanku pun ringan. Tuhan Yesus, kiranya aku senantiasa berproses untuk mengandalkan Engkau di sepanjang waktu. Dalam setiap perkara, kiranya keyakinanku akan pertolonganmu tidak akan pernah pudar. Tuhan Yesus, kumohon belas kasihanmu terhadapku yang lemah dan rapuh ini. Tuhan Yesus, angkatlah beban hidupku dan ringankanlah persoalanku. Berilah kepadaku hidup yang damai, penuh kasih, sukacita, dan pengharapan. Tuhan Yesus, penolong yang kekal, semoga kondisi apapun yang kualami hari ini tetaplah bisa menyalakan optimisku. Tuhan Yesus, aku yakin tiada kesulitan yang tak teratasi di dalam namamu. Ya Yesus, sertailah
Berkatilah dan lindungilah kami sepanjang hari ini. Berikanlah rahmat kesehatan, keselamatan, keberuntungan, dan kemakmuran pada hari ini. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rejeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita memohon berkat Tuhan untuk bekal peziarahan hidup kita sepanjang hari ini. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Kita sekalian, keluarga kita, orang-orang yang kita doakan, pekerjaan, dan aktivitas kita sepanjang hari ini, senantiasa diberkati oleh Allah yang Maha Kasih, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Salam dan doa, Justinus Juwadi, FIC.